And all you need as a man is to hold your position. Hold your position with humility. Uyazi ukuba sinayo indoda eyimodel yethu, uKristu. He's our mentor. Usifundisile ukuba indoda iba indoda njani. Indoda enempatho enhle kumakhosikazi. Indoda enempatho enhle kubantwana. Indoda aba-around yona, they feel safe. Usibonile uKristu. So we have the solutions. Azizuhlazulwini lapha kuthi, provided we are able to sit down. Sinqokole njengamadoda. Sithi madoda sibe negalelo kwinhlukumezo yamakhosikazi. And siyenze lonto asiyibuzi kumtyholi. Xa sesizivuma ukona kwethu siya kuThixo, siyothoba phambi kaThixo. Xa sesibuya phambi kaThixo sibuya sidlobo kwamatakane. Ngoba sixelele ukuba vuyani Nkosi. Ndiyaphila ndithini? Vuyani. Ngoba uvuyo lwethu alukho kwiimeko. Uvuyo lwethu luxhomeke ekuthini we are joined, simanywe noKristu. Esi sizathu sokuba umanywe noKristu yiyona nto ikwenza uvuyo. Andandakhe ndalibalisa na ebali ivangeli ndiyifunde emaxhewazaneni. Elinye lalo maxhewazana umama umdaka qho xa kuthiwa makuzonqinwa wayesima ngaphambili umama umdaka. Athi bathandekayo ndiziva ingathi ndine-supermarket uphuwa akananto. Uphila ngodanki. Kodwa bathandekayo ingathi ndine-aeroplane. Akanayo nemoto, akhona nebhayisekile kwakhe. Kodwa uthi ndiziva ingathi ndine-aeroplane bathandekayo. Ngenye imini andiyazi noma mina ngathi ukuqokelela kakhulu unqina. Ngenye imini umve sesithi Yesu umnandi ubona nje ingathi yilekese. Jesus. Ngoba ijoy yomuntu osindiswayo ayilelanga kwizinto eziphathekayo. Ilele ekuthini umanywe noKristu. Amen. Hallelujah. So masivale sesifundela uverse 6. Verse 6. Ekubeni ndikholose ngayo lento yokuba lowo wawuqalayo ngaphakathi kwenu umsebenzi olungileyo wowufeza ide ibe yiloo mini ukayike Yesu Kristu, njengokuba ndilungisa ukucinga oko ngani nonke. Amen. Bawo sibonge kakhulu Nkosi, Thixo wethu namandla onke, linamandla izwi lakho, ngoba lilizwi loThixo philile. Ngalo Nkosi, Thixo wethu namandla uyanyothula thina. Baba wethu namandla utyala into ezintsha emphefumlweni wethu. Siyabulela ke Nkosi lityhile ngendlela entsha egameni leNkosi Yesu Kristu. I am confident of this one thing, that he who began the good work in you will see it to completion. That is the new version. Ekubeni ndikholose ngayo lento yokuba owuqalileyo umsebenzi ngaphakathi kwenu uyawufeza kude kuse kuyimini yenkosi. Any other English version? Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. He will carry it on to completion until the day of the Lord Christ Jesus. You can't any 70 different completion. And I am certain that God, who began a good work within you, will continue his work until it is finished. It is finally finished on the day
day when the Christ Jesus returns. I am certain. I am confident. I think the sure. We are going to find the sure yet. Who said the same way? Sure. I am sure. I am certain. I am confident of this one thing. He will put it to finality. I am certain that God, who began a good work within you, will continue his work until it is finally finished. He will continue his work until it is finally finished. Ithi loo nto mkhonzi kaThixo sisemadodeni. Indoda ngumntu onamaxhala. Amaxhala endoda alele ebuthini. Ndawufa ndinazo nezinto ziyimiqweno yenhliziyo yami. Ndawubashiya phi abantwana bam? Kudala ndipixa. Ndidibanisa u-1 no-1 ayiphumi i-answer. Ndifuna uba established, ndizinze njengendoda. Ndibuyise isidima sam. Ndifuna ukuba nezinto nam ndikhombe. Amaxhala ahamba nobudoda. Athi umuntu oyindoda esawubona into yoba heyi ingathi ayide iyenzeke le nto ndifuna yenzeke. Umbone emyenikezele. Iyenzeka loo nto nasentsindisweni udibane namaqhwa namanzithinzitho bomi. Iimeko zingavumi. Uthi uthandaza kungathandazeki. Ngicela ukuthi kuwe owuqalile umsebenzi wakhe empilweni yakho uzawufeza. Lower spiritual uzawufeza. Hey, Jesus. Andinampendulo zezinto eziphysical nezimaterial ezisenza amaxhala njengamadoda. Kodwa ndinayo impendulo ezwini ngo-spiritual life. My God. Ngoba awuqalwanga nguwe yena. U-spiritual life akangowakho. Uqalwe nguThixo. And uzawugqitywa nguwe. Ungayenzi impazamo between the beginning of the work and the end when awuthatha control. My Jesus. He who began yeke abe in control until the end. Oh, my Jesus. Ngoba awuqalile umsebenzi ngaphakathi uzawugqiba. My God. Sure. Ngoba akazishiyi izinto esithubeni. That's why umbhalo kuMatthew chapter 6 verse 33 uthi funani tani ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe. Zaye zonke ezinto zikudala amaxhala ziyakongezelela. So that ungalekeki kwizinto ezizizongezelelo ushiye umnqontsonqo. The kingdom. No. Jesus. Ulandele i-bonus. Ushiye i-wages. Ulekeke kwizinto ezikubunewunewu namafrili obubomu ushiye indoqo wobomi bakho. Jesus. Ngoba undoqo wobomi bakho, the spiritual life, uxhomekeke koqala umsebenzi. Ungakhumbuli ezi zinto asuka amehlo ababheke kwezi zinto ulibala oqala umsebenzi. Ngoba oqalile umsebenzi ngaphakathi kwakho uzawufeza. Andikhathali ngoba qhina athini nemiwewe ithini, andikhathali imvula namaqhwa athini, kodwa oqalile umsebenzi uzawufeza. Oh my God. Jesus. No. And he's got this. He's in control. In control. Ungathembi lecawa. Ungasithembi nawe.
Uthembe the one who is in control. Hey, But he's in control. yo. My God. He's got this. He's got your future right kwipalm yesandla sakhe. Ilapha endendeni yesandla sikaThixo ifuture yakho. My God. Ne-future yabantwana bakho nexhala ngabo. God has got this. He has it under control. Owuqalile umsebenzi ngaphakathi kwakho uzawufeza. My God. Ndakazuncediswa nguwe. My Jesus. Into ayidingayo kuwe ukukholwa. Umthembe ukuba he has got this. Ufane nonyane kuthiwa babenxunguphele bekhwela iplane. Ukholelwa kuthiwa zithangwa lensiza. Ndakuba ndiyibiza right kodwa xa seyidibana namafu namaqhwa phaa phezulu iplane iba ngathi ngawa. Bakhala abantu besemaxhaleni. Kanti kukho unyana apha kwepilot. Abamazi babuza utheni waphola sisengxakini sinxunguphele. Yathi le ntwana, don't worry, my father is on the steering. My father is in control. Oh, yes, Jesus. Umuntu osindiswayo kufanele baphole kule boat ngoba uyamazi uba ngubani umqhubi. Oh, my God. No. He's got this under control. He's got your future under control. Ndithetha as a fellow man, madoda ndinishuma ezinje kodwa kukho le bethi ndiyalazi ixhala lenu lixhala lam. Ukuthi ndihleli nje Nkosi yami ndinobhubha abantwana bangabashiya nantoni. Ngicela ukuthi kuthi madoda God has got it under control. Yeah, Jesus. He's got our future covered. Masisusa amehlo yethu kwezi zinto. Singazineglect kodwa amehlo yethu mawajonge phaa. Ngoba umqalile umsebenzi ngaphakathi kwethu uzakufeza kude kuyo Yesu. God bless. Uqalile.